Terima kasih Anda masih bersama kami. Pemirsa, cuaca buruk berupa angin kencang disertai hujan deras kembali menerjang wilayah pesisir Polewali Mandar, Sulawesi Barat. Akibat kejadian tersebut, sejumlah rumah warga rusak, 3 diantaranya rusak parah. Seperti inilah kondisi rumah warga di perkampungan nelayan di Dusun Mangaramba, Kelurahan Takatidung, Kecamatan Polewali Mandar, Sulawesi Barat usai diterjang angin kencang. Peristiwa angin kencang yang disertai hujan deras tersebut membuat sejumlah rumah warga rusak. Kebanyakan rumah warga mengalami rusak pada bagian atap, bahkan 3 diantaranya rusak parah. Menurut warga sekitar, angin kencang ini terjadi saat warga baru saja menunaikan ibadah sholat subuh dan sempat membuat sejumlah warga panik dan berhamburan keluar rumah untuk menyelamatkan diri. Beruntung saat kejadian, seluruh penghuni rumah berhasil menyelamatkan diri sehingga tidak menimbulkan korban jiwa. Langsung datang nih angin hantam rumahnya mama, langsung terbang memang Tommy ini anunya tiba-tiba Tommy langsung terbang, naik terangkat ini atapnya terbang. Itu lagi hujan atau belum hujan. Terus yang di atas rumah seperti apa tuh? Apa panik semua lari, semua orang bilang jangan sampai rumah juga rubuh itu, jadi lari ke sama mama menangis bilang robot nih bola aku. Jadi lari kemana? Lari ke bawah di tanah, berteriak, kasih bangun, kak bilang, bangun ki apa robot bola aku. Selain merusak rumah, angin kencang kali ini juga merusak puluhan alat peraga kampanye pemilu. Beberapa alat peraga caleg dan capres yang terpasang di wilayah ini terlihat sobek dan hancur. Dari Polewali Mandar, Husar Zainal, iNews melaporkan.